De Papagei Oskar fiddert d'Villercher. Et ass Wanter a kal an naass dobaussen. Et schneit an d'Villercher sichen no Fudder. Am Gaart steet e schéint Vullenhaus, eng Fudderkrëpp fir d'Villercher. De Papagei Oskar seet. Elo sinn si awer ganz frou. Him ass et awer därmoosse kal, hien ass erfruer. Brrr! Hie fält erof an de Schnéi. D'rout Brëschtche kënnt bis luussen. A lues a lues kommen och nach aner Villercher dohin. Hei ass eng Foto vum Routbrëschtchen. Ooh, do hutt der jo vill z'iessen! Ech kommen lo mol dohinner geflunn. Ech kucken ob keng Kaz an der Géigend ass. Jo, jo, maach dat! Sinn hongereg. Waart! Ech kommen! Ech lo net alles ewech! Hei ass de schéine faarwege Bontspiecht. An hei de grénge Spiecht. Dat sinn all dem Papagei Oskar seng Frënn. An hei ass de Maarkollef. Och d'Hauwemees ass op Besuch. Dat schéngt jo nawell gutt ze schmaachen. An hei sinn zwee Feldspatzen. An hei eng Schielmees. Mäin Numm ass Blomees. An ech sinn eng Weedemees. An elo ass eng ganz Famill Spréiwen ukomm. Haha, lo ginn déi aner mol all verdriwwen. An hei ass de grénge Fénk. An hei eng Märel. An de Jackart. Hei ass e Kuesleefer. An hei ass en Hausspatz. An hei ass de Poufank. An hei ass den Zonkebutz. Wat friessen d'Villercher am Wanter? Ma speziell adaptéiert Fudder oder Haferflocken, Roséngercher, Sonneblummekären, Mohn, Kleie, Nëss an esou weider. Schmaacht d'Fudder iech? Oh jo, Papagei Oskar, et ass excellent! Merci! Mir ënnerscheede verschidden Aarte vu Villercher, an zwar Weichfutterfresser, Körnerfresser an Allesfresser. D'Kaweechelche Lisa ass och nees ënnerwee an et sicht no den Nëss, déi erofgefall sinn. A wou sinn si dann? Ah, do ass och nach eppes, dat ech gär hunn. Hei sëtzt eng Kréi. Eng déck Noss. Ups, lo hunn ech déi awer geholl. Net schlëmm, ech fannen eng aner. Do läit gutt Fudder. Jo, iesst gutt, de Wanter ass laang. Ech sinn zefridden, wann et iech gutt geet.